Ulasani sarvesvara vakarnat sagliam munshano devagayon korat Ulasani sarvesvara vakarnat sagliam munshano devagayon sarvesvara chi seva korat Anundanta chi bhakti kora Sodgita gavun gavun bitor sora Santosaneya deva mokar Hallelujah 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 Alleluia, Alleluia, Alleluia. Bapaci, animputaci, animpovitrat mienci navi. Amen. Amcea somia, Jesu Christaci curpa. Bapaco mog, animpovitrat mienci shanti. Tum ce soveasu, tum ce soveasu. Moșea, mogacea, babam boinino, Jesucea, punor jivon ponancea, cușal burit caranta mea sau. Ani ami vora sontosan, ani bavardan, ai spas canso, tisro ai dar somoromta. Punor jivon zalo Jesu, amcea sangatasa. Tocherit bășen misa ce beten am ca meluchetă. Aplea utra ce monnen, ani undea ce monnen, to am ca aplea jivitan, ani mogan borda. Jesu kia misan, odi kolain ami onbong. Ta ce jivit, ta co mog, ami odik. Tir poni apnauk, ami amisan, bokti poni banto gyong, to iar zaoia, ani poile svatir. Deva mukar ami suklim patki munolkun khalti kain. Deva che aniyakameka che boksone makunk ami toyar sauya. Aum patki sor pozvedar devak. Ani tum kam bava boinino, moso puneau utsarun santa, monan chitun ani tonan utsarun, vai tadarun ani bore surun, ave zaiti patka keleant. O mozo prad. Ia pasot va givon sodan zankwar marik, sogrea deudutan ani boktan, ani tum kam bava boinino, Moshe katir amcha sarveshvara devalaki vinoti korat mun pratun makta. Sorpod vedar deu amchi kaklut koru. Ani sogli amchi patka buksun amka sasnacha chivitak pavon. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe. Sorgi ani shanti tachai shtang samsari sarves pora deva sori charaya
sunt potvida de papa. Amitu canam moscar cordea, amitu car din vasta, tu jacor noi bova pasot, amitu ca va canta. Sumia Jesu Christa, pacea ecleată puta, sumia deva, deva ce șerie, tu sau sara ce păcat ta. Am ce magne ai cuhunge, chitea povit rat mea sa gati, de papa ce moi mente ce Jesu Christa, e clos tu povitr, e clos tu hishvor, e clos tu pormeshvor. Tuia deva am cea priticea bapa, tu și-a putea cea cot naslolea menrecea, omulic roctan am campat cantlin surung, anita cea punor jivon ponan am cantu jimburgin curung, zanvain animogan tu vent harailei. O am țo punor jivon zallo sorvondar, azul nui am ce moden jieta, animvater am țo viswashi sangati zaun, tuje zanvai cea gutanci am ca somzoni ditamun, din vashi calzan am iolcun getaun. Tacea utra ais citan can diung, ania utra pormone tacea sangata, Bavartanani viswasan vaddurum amkankur padi. Amcha somia tusha putta Jesu Christa udeshi. To korodeu tushe sovem povitratmiancha ek ponan. Jieta ani razvorki coloita sasnancha sasnang. Amen. Dorm dutacea iteasa velei vațop. Pedru, te-a icram bărăbor uboraulo, anvodlean osovuluilo. Judevanu, ani Jeruzalean vosteic asloleanu, hens anonsaiat, ani haun sangta taka cittiat. Nazaretso Jesu, tumce mode aslotedna, tace udeși devan, oțoria, ani vismita, ani kuna keli, ani oșe, to apnak manolo munis mun, devan dacoile. Hi sogli kobor tu minzanat. Aple tarailole eusune pormone, sogle adin furen zanan saun, devan, Jesuk tumce adin kelo. Ani sumut naslalea munșa udeși, tumi taka cursar kilaun jiveși mallo. Pun monnacha banpasantlo sorun, devan taka puno jivont kelo. Kityak, monnan taka aplea copkean dorun, kednans goron nozo asle. Tor, tace vishi David oșe munta. Hau sorves parak sodans mocha dolya mukar dovotta. To mocha usvya kasa muntoz hau kodins halona. Dekun moche kali zulasta mozo otmo murgotta. Muchikud puryan sovostain sust zatoli.
कित्याक तू मोजो आत्मो नरकान सांचो नाय आनी तुझ्या विश्वासी भक्ताक फोंडांत कुसूंक दिवचो नाय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती भावा भयणी न्हू हें म्हज्यान तुमकां कात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो पोरजापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पुऱ्यान आमचे मोदें आसा पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थेच्या एकल्याच आपल्या शिवसेनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिलें म्हूण तो जाणो आसलो देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनोजीवन पण आदीं फुडेंच पळयलें आनी पोरगोट केलें देवान नरकान सांडूंक ना तो होच देवान फोंडान कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच ह्या जेजूक देवान पुनोजीवन केलो आनी आमी सगले ताच्या पुनोजीवनपणाचे गवाय देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो देखून भासायलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कडलो घेतलो आनी आमचेर घालो तुमी पळयतात आनी आयकतात तें हेंच देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार Sorves pora jivita chivadam kandakoi Sorves pora jivita chivadam kandakoi Makara kun gedeva Sheronaeta Sorves porak tumi sangtat Saiba tuts moji don grestkai Tuce shivayanik kainz makana Sorves porak tuts moji dais Tu-ți moce, patr, moce, dar sole, tu ce-ți adin racun dovor lai. Sorves pora, jivita civatam kandakoi. Sorves por maka buddhita dikun hau tuka din vasta rat che purian moche kalis maka shikoita buddhita hau sorves porak sodans mocha dolya mukar dovorda To mocha uzvya kasa muntoc hau kodic halona. Sorves pora, jivita chivatam kadakoi. Dekun moche kali zulasta. Moso otmo murgata Moji kud puryan sovostain sust satoli Kityak tu moso otmo melya mode sod chonai
ani tuja visvasi poktak fordan turuk diutsonai. Sorves pora, civita civa dam kadakoi. Tu maka civita civa dakoi tolo. Tuce mucar maca meltuli anonda ci bordi. Ani tuja uzveac sasna ce suc. Sorves para, civita civa dam candaco. Bagion Petruce, poile citivele in WhatsApp, Priticianu, omco ot omco mon pole nastana, zon eclacea cornea pormone, zon eclaci nit cota, tacatumi, bap monon, ulo matta zaler, podesan jetana, sotrai dorun solat, tumi, tumcea purvoza corci, पोलक्या जिविताची चाल घेतलोली ते चालींतली तुमकां सोडयल्यान न्हय कसलेंच विनाशी वस्तू वरवीं न्हय म्हूण रुपया वो भांगारा वरवीं बगर निश्कळूंक आनी कोतावीन मेंढ्र्याच्या मुणगे क्रिस्ताच्या ओमळीक रगता वरवीं संवसार रोजचे आदीं ताची ओळख आसली पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची ओळख परगट केली ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर बावार दवरला खरें म्हणल्यार ह्याच खातीर मुणगे तुमी देवाचेर बावार आनी बोरवोसो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनोन जिवंत करून मोहिमा दिली देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार हालेलुया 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 Gesù, povitr pustocazzo orta amca ugrun di, tu amce laghi uloitai tedna, amca hoddiant la sundi amci calsa. Alleluia, alleluia. Alleluia. Sorves por tum ce soveasu. Tum ce soveasu. Luca por mone, Jesu Christa ce sub vortoman. Moima tuca somia. Jesu punor zivon zalo teas disa. Tance vitolle dog zan. Jerusalem town, sumar ikra kilometru poi saslulia, Emmaus navancha gawan vetali. Ani je sogle gollele, taci gozal ekamekalagi te koritasli. Ani oshenzale, te kamekalagi ulon vizar kurtastana, Jesu kud lagin surun, tance borobor solunk laglo. Punta kaol konan zaun, Tance adolescenti kiten shailole. Tane mule, ekame kalagin tumi korta teo gozali koslio. Cintes dukes ton korunte thamle. Kleofas navancha tantle klan zaptiun mule.
Jeruzalean ian disani gorlanta ci cobor naslulo, tu eclos anga zatre cargai, iautrac tane mule, cosli cobor, tani mule, nazaret car, Jesu vișin gorlanta ci. Deva, ani ache porge mucar, corne aninto so utrani, podven bollolo provadito aslo. Am cea mucheli iadni cani, ani vorilani, dacă mor în ce formor marunc dorundilo, ani cursar chilailo. Israelac suroitolo, to oț mun ami rautaleo. Titlenți noi, eu sugliu stu gollear ai stis rodis zalo, ani am cea bitullea torea bailani, am ca în capraile. Uzvar cea din, ta cea fonda și teu gheleo, punta ci cur, tanca mellina. Tu i apnang diu du tu i distipolle, anto jivo asamun sanctat, o și porot ion tani am can cobordili. De cun, am ce borobor ce cai zan fonda șingele, ani bailani sanglele întoșen stanca melle. To mat distipollona. Tenna tane tanca mule, kitle mun golie, ani provadeani sanglole title sot manung, zor monance munistumi, Cristane sunt sunt, ani tia vorvi aplea voi bovan bitor surung, naca slengai? Magir, Moise sani soglea proba de amerein, apnang lacta titleai șastranțo ort, tanca sangung laglo. Itle munosor, te vetale te gauaș lacșim paule, ani tane apun fureveta șen curunda coile, puntani poratun mule, am ceșin rau, sans zali, ani dis darer porțozalo, ani to tance sangati raunchelo, tancea sangata jeunang boslo tenna, tane undo getlo, devac din vasunto mollo, ani tancandilo, tenna tance dole ucolli, ani tanita ca olcolo, punto tancea dolea mucavelo, nansalo, tenna tanie camecat mule, tovaterului talo, ani povit pusto canțo urt am candita lo tenna, am ce caliz bitolia bitor lastale noi, anteas vela rutun te Jerusalea porot gele, ani crazan, ani tancea sangata icto lini asli, tin tanca melli, ani ani sangle, somi coroț punor și vonzala, ani simawang distipolla, ani tani vater gollili cobordili, ani coșe bașin undo motta stana, apnenta ca orcolo te sangle. Jesu Krista ce șub vortomane. Bacarni tu ca Krista. Moșea, mogacea, bavamboinino, amcea munșancea, jivita cec mulave sot mulear, amce jivit ec yatra, ec point, our human life is like a pilgrimage, a journey. Ami sugli yatrekar, muniscoșe ec vaten, ami soimbacea jivita ci yatra curtaun zalear, dusre vaten Jesu ce șis coșe, ami bavartă ci vaat solta. Ani am ci yatra curtana, Deu sodan samcea sangata samun, povit pustocan am ca zaite pura vemelt. Utpoticea pustocan ami vasta un con bașin, rosne ce survec, Deu voi cu tance bagint, munșea că dom laghi aslo, da ce laghi uloital. Ani jenna munșean devaci adnea molli, tenna utpoticea pustocan ami vastaun survis por Dio, bagen munșac sodukai. Ani taka sodun, taka mule tu kuyasai. Ani munis devac bion to liplo. Pun munșean pato cortoț devan munșaci survon coro keuji. Ani apli survonici eu zon mucar orung, tane abrawang vitsun kallu.
आणि एक दीस अब्राहांक देवान सांगले, अब्राहांव उठ, तुझे तुझो देश, तुझ्या बापायचे घर दार, तुझो गोराबो सोड, आणि हांव तुका दाखयता ते सुवातीर वच. आणि देव अब्राहांक सांगात करता. त्या उपरांत देव मोयसेसाक विचून काडटा आणि मोयसेसा उदेशी आपले पुरशेक सांगात करता. कौतीक विजमिता उदेशी आपूण तांच्या सांगाता वाट चलता म्हूण देव आपले इज्रायल पुरशेक आपले आसले ओण भोवंक दिता. काळ भरतोच देव आपल्या पुताक जेसूक पाठयता. आणि जेसू झोल म्हणजे आदींच तोकुसव्यान आसतना ताची आवय बापूय घालिल्याक थान जुदेयाक वेतात. बेले नोगरान ताका जोल्म दितात. आणि तो जोल्म तोच ताची आवय बापूय ताका घेवन इजिप्ताक चोलून पळून वेतात. उपरांत परत नजरेताक येतात. तो 12 वर्सांचे पिरायेर जातोच जेसू चोलून घालिल्याक थान जेरुसाल्याक देव मोदिरांत वेतात. जेसू एक व्हडलो चोलपी आसलो. तो वाट तांगतालो म्हूण आमकां चारूय शुभ वर्तमानां सांगतात. आपले उक्तें जिवीत सुरू केल्या उपरांत तो मनशा मदें चलता. तो मनशांक सांगात करता. तांच्या सुखा दुखान वांटो घेता. तांकां आपल्या बापाची बरी खबरपोर घडटा. आनी शेकी आमची मनशांची सोडवण करूंक खुरेस खांदार घेवन कालवार दोंगराची वाट तो चलता. आनी खुर्साचेर आपल्या जिविताचें बलिदान केल्या उपरांत तो मोहिमेवंत पुनर्जिवंत जाता. आनी पुनर्जिवंत जाल्या उपरांत जाय ते पावटी साबार बासांनी आपल्या शिसांक तो मेळूंक येता. आनी आपूण सदांच संवसाराच्या शेवटाक पुर्यान तांच्या सांगाता आसतलो म्हूण आपल्या शिसांक खात्री दिता. असल्या जेजूच्या एका दिसण्यांची खबर आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आतांच आयकल्या. ताचेर आमी एक सुपुल्लो नियाळ करुया. जेजूचे दोग शीस जेरुसलेमाक थान एमाउसाचे वाटेक आसलेले म्हूण बागयोंत लुकास आमकां सांगता. 11 किलोमेत्रांची वाट ती. आनी हे जेजूचे दोगूय शीस सारके निराशी जाल्ले. कित्याक निराशी जाल्ले गाय? कित्याक जेजू जाका ते पोदवेदार प्रवादी उतरांनी कोरण्यांनी पोदवेदार प्रवादी म्हूण मानताले, ताका एक लोजेचें मरण खुर्सार फावो जालें. देखून तांचो बरवांसो धोंवदोलो, तांचीं सगळीं सपनां फिस्कोटलेलीं, ते निराशीपणांक सांपडलेलीं. बाबा भयणीनो, आमी जायते पावटी असल्या निराशीपणांक सांपडटा. आमच्या खासगी जिवितान, आमच्या कुटुंबाच्या जिवितान, आमच्या समुदायांच्या जिवितान, आमच्या राष्ट्राच्या जिवितान, आख्या मनशा कुळाच्या जिवितान. खरेंच म्हळ्यार ह्या दिसांनी आमी असले निराशीपणांचे परिस्थितीक सांपडल्या. कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून आख्खे मनशा कूळ, आखो संवसार, आमी सगळीं एके भाशेन निराशीपणांचे परिस्थितीन आमी जियेता. ते दोग शीस निराशी जाल्ले खरे, आनी आपल्या निराशीपणांची खबर करीत वेतात. आनी ते गजाल मात करतना जेजू खुद आपूणच लागीं सरता. तांचे लागीं तो तांचे बरोबर वाट चलूंक लागता. पूण तांच्या दोळ्यांचेर एक साय कशी आयलेली ते ताका वळखना. जेजू मात मात तांचे गजालीन भितर सोदता, तांचे आयकता, तांची परिस्थिती समजूंक, तांच्या दुखान वांटो घेवंक तो प्रयत्न करता. जेसू आतां फोंडांत ना, तो आपल्या शिसांक एक मोवाळ सांगाती कसो मेळूंक आयला. तांचे बरोबर वाट चलता. सोमी खरेंच पुनर्जिवंत जाला. संवसाराच्या शेवटाक पुर्यान तो आमच्या सांगाता आसा. तो आमचे बरोबर वाट चलता. आमच्या सुखा दुखान तो वांटो घेता. तो आमकां समजून घेता. जेसू पुनर्जिवंत जाल्लो. जेसू आमकां केन्नाच साणिना. पूण आमी जायते पावटी आमच्या जिविताचे वाटेर ताका ओळखूंक चुकता. तो आपल्या पुनर्जिवंत जाल्या उपरांत तो आपल्या शिसांक सांगता. जेन्ना तो त्या ओस्तोऱ्यांक मेळटा तो म्हणटा, शांती तुमकां, भियोव नाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा. पुनर्जिवंत जाल्लो जेसू जाणें सगल्याचेर आनी सगले भिरांतीचेर जोयत वेला तो आमच्या सांगाता आसा. देखुनूच पुनर्जिवंत जाल्लो जेसू आमचें निराशीपण
bavartan bodolt. Am ce birant borvașan bodolt amon, am ce pap saib francesc am cau gras curta. Aplea nirași și sanceai coleapuran, Jezu așa udgata kitle mon gholie, ani provadiani sanglele te sot manung, zor monace munistul. Ani Jezu upran, șastranță ori tanca sancta. Aplea utraci monni, tancea sangata to curta. Upran e monneci cobor corun, e dogui și se cameca cuntale to vater, am ce la ghiulă italo tenna, am ce calza ulpotali noi, Baba Boinino, povitr pustocan, ami Jesuc sottau title pauti. Jenna ami devace utor vastau, title pauti Jesu, aplea utraci monni am ca curta. Povit pustocan, core poni Jesu agira sa, ani jitle pauti, în devace utor ami vastau, tacera minial curtau, tenna Jesu am ca meruncheta. Aplea jivitan, aplea onbovanto am ca burta, aplea utrace monnetlean, aplea sarkeacin curungto aundeta. Itlea munusor uloita uloita, te șis, te vetale, te gama lakshin paule. Ani tenna Jesu napun mukar vetașen curunda coile, ani ata șisanita kamagle, survatek Jesu tancea sangata ailolo. Ata e șis Jesu sangtat, Sanzali dis darer porzo vel Paolo amce tu entu rao, stay with us. Ani Jesu tancha montron manungeta, tancha garan bitorveta, tancha mezarte bosle tenna angenna te undo attat, tenna Jesu undo geta, devak din vastanto murun tankandita. Ani ja velare, Jesu i dusri monni, undeaci monni curta, tenna tancha dole ucottat, te Jesu colcota, în teas velar, Jesu tancea dolea mocavelo nazada. Baba Boinino, Jesu amce sotec mandita. Ani ami amcea jivita cin daranta ca ucotele omun, to așeon sosnica in rauta. Iandi sani, kerit bașen, amcea jivita cin daran Jesu cucrung, zor gorgeci. Amcea zone cleacea, casche jivita cin dar, amcea cutumba cendar, amcea sumuda în cendar, amcea rastra în cendar, amcea munșa cula cendar, ami jivon Jesu cu crung, sor gorgici. Baba Boinino, punor jivon zallo Jesu, amcea gorani, amcea sumuda eni, amcea baupona în cea exaran, ajira sa zalear, tocherit bașin, ace un sor, porom sos caran, misa ce beten, tocherit bașen ajiras. Poilin Cristava, misa ce betec, undea ce monne muntalin. Ani e undea ce monnen, Jesu aplea și sang, aplo caschi gonbo din afure, tancen duc no poitzata. Te adogai și sancin calza, povitrat miancea, sunt o san bortat. Enț, dore că misa ce beten gotta, jenna Jesu, misa ce beten, aplea utra ce monne am ca curta. Unde ce monne udeși, aplea curi masa ce dan to am candita, tenna jivon ce suc, ami corenț, un bun cotrec taungai. Baba Boinino, Jesu un te adogai și sa sangata, utra ce, ani unde ce monne corina fure, te itle cușal zale. Tanci în calza vicitră, uzvaran bolin, că te vego veg, Jerusalem ce vate clacle. Rat mun pole nastana, rat so caluc, un unbol so portolo, kitli avana ne arcole apnang melteleo, e pole nastana, tisri monni suruzat. Tani, Jesu sangata, utra ce monnen, unde ce monnen vanto gatla, atan tisri monni, tancea jivita ci monni suruzat, tancan Jesu merla. Jesu merun tanci în calza, cușal ca in bolian. Povitrat mencea bolian bolian, i Jesu ci cușal ca ai, o Jesu ce un bo dusreang de unc te veta. Te davin davin și ruzelea cuțun, apleac Jesu ce un bo merlo, ta ce coborte dusrea și sang sangta. În dusrea e crazana, în tance sangata e ctolili,
आपणांचो जीवन जेजूचो अणभव तीं दुसऱ्यांक सांगतात. हेंच दर एका मिसान एके भाशेन घडूंक जाय. आमकां उतराचे मोडणेन आनी उण्याचे मोडणेन जेजूचो अणभव मेळो ना फुडें. आमचे दोळे भावार्थाचे नदरे उक्ते जायना फुडें. आमी ह्या जेजूचो अणभव दुसऱ्यांक दिवंक आमचो आवंडो वाडटा आनी हो आवंडो पुर्तेपणी शार्ती पावता जेन्ना आमी आमच्या जिविताचें आपदान एकामेकाक करता. बाबा भयणीनो, मिसाचे भेटेन उतराचे आनी उंड्याचे मोडणेन वांटो घेवन जेजूचें जिवीत, जेजूचो अणभव आमकां मेळटोच आमच्या जिविताची मोडणी सुरू जावंक जाय. आमच्या जिविताचें आपदान आमी दुसऱ्यांक करून हो जेजूचो अणभव आमी दुसऱ्यांक वांटा. कितले सोयेक आमकां आसा. आमचे सरभोंवती कितलीं पिडेन कश्टवता, कितलीं एकसुरपणान जियेता, कितलीं जाणटिकायेक लागून कोस सोंसतात, कितलीं वाटसूर दुसऱ्या वाठारांतलीं आमचीं भाव भयणां ह्या दिसांनी आकांताक सांपडल्यान तांकां आसरो ना. जायते फावटी फावो तें जेवण खाण ना, गोरोस तीं ओंकतानान आमी आमच्या जिविताचें आपदान करूंक, आमच्या जिविताची मोडणी करूंक आमकां कांय बरें सोयेक ह्या अवघड परिस्थितींत मेळटा. बाबा भयणीनो, हेंच भाग्योवंत पेद्रूच्या जिवितान घडलें म्हूण आयचीं पयलीं दोन वाचपां आमकां उगडास करतात. पेद्रू ओसकोत आसलो. जेजूच्या कश्टांच्या वेळार ते चाकोन्नीक भियोन ताणें जेजूक तीन पावटी नाकारलो. पूण जेजू पुनर्जिवन जाल्या उपरांत, जेजू ताका मेळ्ळ्या उपरांत जेजूचो पवित्र आत्मो ताका मेळ्ळो. जेजूच्या बोळान तो भरलो. आनी जशें आयच्या पयल्या वाचपान आयकलां, कोणाकूच भियेनासतना जुदेवांच्या वडिलांक तो सांगता, हो नाजारेचो जेजू जाका तुमी खुर्सार मारलेलो तो आतां पुनर्जिवन जाला. आमी ताच्या पुनर्जिवनपणाचे गवाय जावन आसा. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योवंत पेद्रू आपले चिटीन जेजूच्या मरणाची पुनर्जिवनपणाची खबर करून अशें म्हणटा, जेजून आमकां आमच्या पुर्विल्यांचे पोलके चालींतलीं सोडयल्यान. आनी कोण भाशेन सोडयल्यान? बेश्ट्या विनाशी वस्तू वरवीं न्हय, भांगरा आनी रुप्या वरवीं न्हय, पूण निश्कळोंग आनी खोताबीण मेंढऱ्याच्या जेजू क्रिस्ताच्या ओमोळीत रोखता वरवीं ताणें आमकां सोडयल्यान. बाबा भयणीनो, जेजूचें पुनर्जिवनपण आमच्या जिवितान एक नवेपण हाडटा, एक नवी दिश्ट, एक नवो उजवाड, एक नवी उर्बा, एक नवें बोण आमकां दिता. आनी हे दिशेन जें पळय कितें आमकां शेवट कशें दिसता तें सुरवात जाता. जें पळय आमकां रातचो काळोख कसो दिसता तो एका नव्या दिसाचें फांतें कशें परजोडलें. हेंच ह्या दोगां शिसांच्या जिवितान घडलें. ते जेजूक सांगताले, रात जाली, दीस दारेर पावलो, पूण एक पावटी देवाच्या उतराची मोडणी आनी उंड्याचे मोडणेन वांटो घेतल्या उपरांत ते खुशालकायेन आपल्या जिविताची मोडणी करूंक सुरू करतात. बाबा भयणीनो, हेंच आमच्या जिवितान घडचें म्हूण मागुया. मिसाचे भेटेन देवाच्या उतराचे मोडणेन आनी उंड्याचे मोडणेन वांटो घेतल्या उपरांत आमकांय जेजूचें जिवीत मेळून आमी आमच्या जिविताची मोडणी दुसऱ्यां खातीर करूं, आमच्या जिविताचें आपदान करून आमी प्रीतीमोगाची, खुशालकायेची, प्रिती सेवेची हातयारां जावंक अदीक अदीक उदार आनी आयती जावची म्हूण ह्या मिसान देवा लागीं आमी खोतखोत्यान मागुया. सगळीं उबी रावया. बाबा भयणीनो, आपल्या जिव्या उतरा उदेशी
देव आमचे लागी उलोयला आणि या देवाच्या उतराचो संदेश स्वीकारून आमचो बाबार्थ अधिक शिबोसला आता आमी सुकली बरोबर सोतमंता म्हणून आमचो बाबार्थ आमी उचारूया सोतमंता देवा सोरपोदवेदार बापाक स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोसणारा आणि येशू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्या स्कुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरवी सोमवलो अंकवार मरिये ताऊन जोलमलो पोंस पिलाता काल ताणे खोश सोसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यातलो जिवंत जालो स्वर्गार चोडलो सोर पोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुई ताऊन जिव्यानी मेल्ल्यांची मुणसुरी करून घेतलो सोतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण सासनांचे जिवीत आमेन मोशा बाबा भयणीनो आतांच उचारलेल्या बाबार्थाच्या उजवाडान जियोन आमी आमच्या जिविताची मोडणी आमच्या भावां भयणीचे सेवेक करतले जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खावतीकायेन आनी विस्वासान देवा मुखार दवरून हो देवाचे कृपेचो आदार आमकां मागुया आमचो जबाब जातलो आमची काळजां तुझ्या मोगान उलपाय सोम्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यां पासत ताणी देवाचें उतर आपले पोरजे पासत मोडून तांकां फावो तें उत्मीक जेवण दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया आमची काळजां तुज्या मोगान उलपाय सोम्या आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत ताणी पोरजे पासत फावो ते निर्णय घेतना अशोक आनी गरीब नागरिकां पासत फायद्याचें तें केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया आमची काळजां तुज्या मोगान उलपाय सोम्या आमी ह्या दिसांनी आमच्या घरांनी देवाचें उतर वाचतना मिसाची बेट टिवीचेर पळोवन वांटो घेतना आनी हेर मागणें कोत्ताना आमकांच मोडून जाता ते भाशेन दुसऱ्यांक बरेपण दिवंक वावरूंक देवाचो उजवाड आमकां मागुया आमची काळजां तुज्या मोगान उलपाय सोम्या कोवीड दुयेंसाक लागून कुडीचे काळजाचे आनी अत्म्याचे कोस संस्थात तांचे पासत मागुया ह्या दुखेस्त आनी भिरांकूळ परिस्थिती पुऱ्यान जेजू तांचे सांगाती वाट चलता म्हूण तीं जाणा जाल्यार पुरो म्हूण देवाचो सांगात तांकां मागुया आमची काळजां तुज्या मोगान उलपाय सोम्या मोगाळ बापा आमची थोडी मागणी आमी उचारून तुजे मुखार दवरल्यान जाय तें आमकां जण एकल्याक मागचें आसा आमच्या काळजांनी आसलेले सगळे आवंडे आनी उस्के आमी ओगेपणान तुजे मुखार दवरतांव खावतीकायेन केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार बापा तुज्या बोलेपणान ती आमकां फावो कर हें आमी मागतांव त्या तुज्या प्रितीवंत पुता येशूचे नांवी आमेन खोत खोतीत काळजा सायबा बेटोनी करता तुका खोत खोतीत काळजा सायबा बेटोनी करता तुका
tușe adimo carcezu, ai zam și carța corita, tușa moca lutiul pai, tușa moca. Moșea bavam boinino, moșea ni tum cem bolidan, sor podvedar de baba pac, manta tosle sau mor magat. E tum cea tatle bolidan, apleam banan ca ni moimeng, am cea ni ache povit sobe cea davac, sorveș vor mandunigeu. Bom o gal bapa, tu și-a putac tu e cursar marunc diloi, pun mornancea gansan taca sanung nai, am ce catir, taca punor și vont cheloi, ani atanta ci moi me vont cura ni rogot, am ce atanin tungaltai. Upcari monan, i cura ni rogot, tu ca betong, am ca favocor, ani tance gotain, am ce gine cea gorita, am ce gine cin gorita, bavarta ce nove nodren poleong, ani dor de sa ce am ci vat, nove umedin tankung, moi pasan am cancur padi. Crista am cea somia vorvi. Amen. Sorve spor, tum ce sovea su, tum ce sovea su. Am cin calza ubaruia. Amiti sorvespora tai ubartau. Sorvesporac am cea de vac din vasuia. Hoi oșe ami corung favo. Sorvespora povitre bapa. Sorv cali amitu ca vacanung favo. O caido nitițo ani am cea faideațo. Punodi coronia uttom calar. Tuje moi meci kirtiani vacani. Vortea dobajan ami corci. Citeac Jezu zalo, am ci pascanci boli, sasnancea civitac zolmoleli, uzvaraci burgintane am cancheli, ani bavarteam ucolli dara sorginci. Ama patkeang, tacea mornan mornantli sorbon favozata, ani tacea punor jivont ponan, sogleang nove jivitub zota, decun pascancea sontosacea nadar, ullasta soglo sonsar, ani sorgince sorb dolbar, nirontorin gaitat tuje mucar. Povit, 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 dolbaran so sorbes por tu, povitre, tu soglia povitre ponanci sor, tu ja povitre atmiang darun, indeni povitre cormon ami mactau, zaunti amca, amcea somia Jesu Christa ci cur ani rogat. Apleți cușen, coșt moron sunsunc vece adi, tane undoghetlo,
tu ca din vasun tomollo, to aplea și sancdilo animule, o tu mi somest geiat anicaiat, i moși cur tum ce paso somor punci. Teți porin și von zătos tănecals ghetli, tu ca novean din vaslo, ti aplea și sanc dili animule, tu mi somest geiat aniantle pieat, imoșea roctăci cals, noveani sasni corărăce în rogot, pat cance boxone melcea, tum ce păsot, ani somes munșa păsot te varotele, emoșea ugrasa corat. Bavarta țogut porgotuia, somia Jesu ami holocata, ani hekal shitle pieta, title pauti tu voi bovar Jesu, ami duše moror porgota. Bapa, Jesu ce amor nanțo, ani punor și bond ponanțo, ami bocti poni ugras cortau, ani o și vita țo undo, ani isor vone ci calz tu ca somor pitau. Tu și mucari eunc, ani tu și seva corung, am ca favocele indecun, ami tu ca din vastau. Ani Jesu ci cur ani rogot, și utele ama somestan, povitrat mea orvie ectain cu ormon, ami nomru tain mactau. Sorvespora, a che pritum in cervi stallole, tu ce povitră sobețo ugras cor, ani frasești cam cea bagiont bapa, moșea tu cea kirkol sacra, ani soglea iadnici vorga borobor, tica priti mogant varoi. Punor și vont ponanțo borva so dorun melean, team ceam bavam boinici ca clut cor, tanca, ani tu ce ești agotin melea somestan, tu ce împurzolit mucamol, polion favocor. Ama somestan ci doia cormuna mi mactau, ancuar Marie de vace mai sangati, bagion Giuse, ticea poti sangati, bagion dorm duta, bagion Giuse vaz, ani sor calin tu ca mano olean, te asocleam boctam borobor, sasnancea sucant, am ca vantodi. Tancea sangata, tu și moima gauncam ca favocor, Jesu Christa, tu și-a puta orvi. Te-as Jesu orvi, te-as Jesu sangata, te-as Jesu tai, povitrat mi-an cea ec pornan, sor pot vedar bapa, sor vondonani voi boftuca, sasna cea sasna. Amen. Moșea mogal, babam boinino, Jesun și colele împraton muntana, Jesu cea denea încătir, ani Jesu orviam ca, bapa ce apurbaie ce burghin zaung, Orlen dai smerle, te-a denea catir, bapac, din vastana, am ce-i încibit. Dusrea în catir, ami cursung, ani e bașen punor și vond zălea Jesu ce govai coșe și iung, de bace curpe ce-n bol, am ca maguia. Am cea, bapa, sorghi cea, tu ce n-am povit tu ce razam ca eu, tu și cu și sărăța ta, tu și sau sărățau.
spodogira sai zamkari. Ani amiam cetu pleleam bokshinau, toci amci patka bokos. Ani am cantarne porun diunata, purvai tatli am caniva. Sorvespora, sorvai tatli am canivar, doia coronia jivitan sovoskayam candi. Sorgincea sucac, ani am cea sorvondara, Jesu Christa cea e neang, ami borvașan o trectau, turam cantu je udar ca plutin, sorpat cantlin sutoi, ani sorva cantantlin batai. Kiteak razvotki podvi ani moima tuji sasna cea sasnan. Somia Jesu Christa, tu ventu ja dorm dutak mulei, tumka shanti dovorta, Moși șanti tum candita, am cea pat cancer noi, pun tu și povitră sobe cea bavărtă cer dișgal, ani tu și cu și pormonentica șantidi, ani tu stica e cotan sambal, zojie tai, ani razvoțului tai, sasnan cea sasnan. Amen. Somia ce șanti, sodancal, tum ce sovea su, tum ce sovea su, cu șalca in animogan, e cam e ca Jesu ci shanti diuia. Deva ci shilis som sara ce patateli am ci ca tut cor ca Devaci shilis om sarace pakatele amci kakut kor kakut kor. Devaci shilis om sarace pakatele shanti di shanti di. I devachi sheli sansara chem pap kattati sheli cha jounang apoi liami subagi. Somia tvoe moshe vitori yonche maka favona. Puntușa e ca sutran, maca bola e chi melteli. Gesù, tu ce-ați priti moca, am cicar za porunul par. Jesu, tu ce-ați priti bocan, am cicar za porunul par. Priti Chicarza porunul par.
Ia velar am chani Jesuk sacramenta charupan giung zaina de kunami ia velar otmik cumine avanzo act corunia ani Jesu am ce modem bogunia Jesu am ce sangata sa on bo giunia Moja Jesu bo povit sanskaran Tu soda ajira sai mun hau sot manta sagrya vastu poros tu zo hau mokota Jesu ani tu ka mocha otmyant shivunk hau asheta hia velar tu je bo omolik mas rogot mojan shivunk zaina dekun otmik ponanturi Moja kalzant ye mun hau makta. Moja kalzantuc astolya puri hau tuka veng makta. Ani sogloc maka tuka ekvotta. Tuje surshilo kod surung kedinc maka nirmunaka. Amen. Bratuja, sor buzonen qa bapa, konti buritani nira shi zalja shi sanqi mot uzvaraun, vater Jezun tanqin kalza, novia borvanshan laso shinkelin, ani tanqe borobor zheunang bosun, undo mottana, apnanqi ulog djun, Tanka utra vortea sonto san ani shantin bolle. Osli shanti, borvaso ani sontos. Bo kurun ya jeunar, tane amka bogunk tilian. Ata amkai, amcha gorchanche, sezarenche, ani disandis amche vatir meltolenche, shanti diupi, ani sontos borvaso vadopi, sangati kor. E pori, Tanche ani amche jivit, surgincha anondan prokas borit zaundi. Yami maktau, tuje aputa, Jesu che navi. Amen. Bava bonino, sogliang tumka, devacha shirvadan, an shantin bololo, aitar. Ani e fullnessa tole au aundeta. Sorvespor tum ce sovea su, tum ce sovea su. Ashirvad gyong amcho toklio bagoya. Amcha mogar bapan, aple ekleats putacha punor jivon pona orvi, tum ka sorvon dili ani aplin burgin kelin. Aplo ashirvad tumka diun, to tumcin kalza, sonto san buru. Amen. Jezun zollele sorvone orvi, bapan tumka patkantli sutka dili, tacea udar ponancea denean, omor jivita cen daiz tumka melu. Amen. Bavarta orvi, Jezu borobor, bautisman tumi punor jivont zalean, ata tumcin jivit sarke nove, Ani povitre zaun, Jesu borobor sorgar, sasnancha sukak tumim pavun. Amen. Ani sor podvedar devatso, bapatso, ani putatso, ani povitrat mianco ashirvad, tum cer de un, ani tum ce sove, sodankal asu. Amen. Yamisan, jivond Jesuk, ami on bola. Povitrat mencea bolan, iat și suce, urbe borit govai cășe și iog, voțune iat, și sucea mogan, ani șantin tumcandata. Deva ce vorupcar.
am ce porirau tu somia. Anondam ca aleluia, am ce porirau tu somia. Anondam ca aleluia, somia co tu cova modlo. Sorga hul no bapandilo, osok tang tu gotai dino, pires tang tu vokta pelo. Mariek, amce mogala voik, pap saib Francisca ce magne. O mai, kuna survunenci, ani borvanșa ci coși, tu amcea rostear sodan soc-soc tai. Je porin tu zo bavard god dorun, cursa muli, je sucea coștani tu em vanto get loi, pirestan ce bolai ke ce mai, teți porin ami am canț, tu ja tan caltau. Mogal mai, am cancitea ci gorosti, tu zanoi. Ani tu am canditolit mun, am can catria sa. Galilea cea canangavan zalle porin, e topasnețo vel somtoți, ami novean sontosan, ani cușal caen tuje șin porotio. Am cadar di, de vic mogace mate, bapa ce cușe crajizau, ani jesun sanglantoșen curung, tane apnancer am cen duc, ani coșt getle, teți porin, cursa udeși, punor și von ponang, ami pavung, amen. Tu și racne cal, ami asro sottau, deva ce bagiont mai, am cea magneang, poro galina cai. Pun moi me vont, ani bagiont marie, soglea baita vignantli, am canivar.